Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the Hello, my wonderful kings and queen. Welcome back once again to Delight Review, my people. To all my returning subscribers, oh yeah, I say thank you. But let's see what happiness is all about. After Ikenga has sent Eileen back to her mother, because of what happened to Alero. But why Eileen come dey do peperempe for Ikenga in the house, my people? Hey, hey, I dey watch, I dey see if Ikenga go fall for wetin Happiness dey do o. As she don turn herself into a new madam in the house, dey find all means wey be say she go take enter Ikenga. But as we dey see am, you go fit see say Ikenga no dey give her chance at all. My people, Eileen don come back o, say make the family people, make dem come help am beg Ikenga. Even Eileen mama no even come here come beg at all. Wetin she want be say, my daughter, make you just bring am because my daughter never reach house o. That one na Joy o, Eileen sister, wey dem send out because of the phone wey be say no be she carry the phone o. My people, mama say, me, I no get time for all this beggy beggy wey your wife dey beg o. Wetin me I want na make you give me my daughter. As dem dey talk, na so police enter o. Hey, police enter. Na im dem catch Happiness o, say na Happiness na im dey do all the evil evil thing wey don dey happen for inside the house tey tey. My people, wetin you think? Make I see you in the comment section. Did you ever think say Happiness na im dey do all this problem for inside the house? For me, I no think o, but anyhow, make we dey continue, dey move on, dey hear wetin happen. She say na spirit of revenge na im dey worry am o. Hey, which kind revenge be this one? My people, if you dey get friend, make you know the person wey be say you dey get o. If you dey trust people, make you know the people wey you dey trust. And if you dey help, make you dey watch before you dey help o, my people. Hey, see, Eileen no get bad mind o for Happiness. Eileen just go village say make she help Happiness husband. Na so Happiness carry am for head o, say Eileen wan destroy her marriage. My people, Eileen, Happiness do a lot of things o wey be say you suppose to watch yourself, make you see how Happiness take use her own hand destroy her marriage. Well, now she come dey talk say na Eileen destroy her marriage. My people, even after she don use her own hand destroy everything, na Eileen still come back, come help her o, carry her go her house. My people, Eileen trust Happiness to the extent say she carry her go her house, make she dey help dem dey do cook. As she carry am go house, dey do cook, see wetin happen. My people, make you watch, make you know wetin I dey talk for inside this one. I tell you say na Happiness na im carry her own hand destroy her marriage. Her husband beat her, beat am, destroy everything for her body. Even the baby wey she dey carry, the everything comot. Na so Eileen come see am say, okay, my friend, I no go leave you like this. Make I help you. If you go fit help yourself o, me and my husband, I go tell my husband. My husband go dey give you big big money. I no go see you as just ordinary person. That one talk sweet sweet word. I no come know how Eileen come take be her problem o. My people, make I no talk too much. Na so dem carry Happiness o, say make dem go interrogate am. She still talk say, I still get lot of things o wey be say I wan talk. Hey, hey, my people, make we dey enjoy this movie together because a lot of things dey inside wey be say we still need to know. My people, I love you so much o, and please make you no forget to hit the red button o, on your notification bell, like and share because